Anis ar an líon atá bríon Ó Gáibhín, Príomhoifigeach Oibriúcháin ó Áras Chrónáin a Dolcáin, a bhríon fáilte rascaidí an tláir? Gur míle maithagad. A bhríon níl is go an cuimhan leat é ach leabhar méid leat ar an tláir seo sa bhliain 2011. De bharr gur méid seomra chéad agan a radio leat líon sin, bhí se leat ar dús a ráid ar lucht éisteachta sé sin dóibh siúd nach bhfuil ar nálas faoi cad é Áras Chrónáin agus an stair a bhhaile leis? Okay, well, Gadirach, Áras Chrónáin is unad cultúra, is ceann áras é, the group of pobl darabana Muintir Chrónáin, agus buniu Muintir Chrónáin, Sheerans na Shaskadi, gCluain Dolcáin, grúpa dini hánig le chéile a bhí a chud gasúir a chuir scoilíocht lán Gaeilge. Agus gnám sin ní rá an glúiseach Gaelscoil na ann. So hosad ar faoi Gaelscoil a bhunú. Ach bhhar sin, thuca siad comá go méid grúpa sóisialta taobh muid an choras idicus, so go méid an Gaeilge mar hanga bio taobh muid an choras idicus. Agus thosa sé sin amach le roint I tithe chéile, sesiún ceol, clacht a Gaeilge, agus bug sé ráid nor bhí na tithe ró bheog go dtí tachttarfna áitiúil agus an sin go dtíon cuman lú clath gréad na clictí na towers an seo a gCluain Dolcáin fa os piún 7 milliún déag. Ach I lár na hochtúdaí bharta sí tuairt faoi a chud ionad hain a thógáil. Agus ag an am bhí Pápar Muilin gCluain Dolcáin agus bhí sé sinna dúna síos agus an tach cónaí a bhí ag an banistóir ná Orchard House. So cheanadar Orchard House Y agus anamniu go dtí Áras Chrónáin I 1989 agus doscail sé an phobal go hifigiúil I 1990 agus tá sé ag feimú ó hin agus ag fás ó hin a rá. Si go hénta a bhís Áras Chrónáin gáin ó 3 óra thar blianta agus is ja áit é darlumm. Agus sulla leabhríonn muid faoi an sais Líonra Gaeilge atá bíonn imachtaí ar siúl in Áras Chrónáin a bhríonn nach bhíonn? Oh, bíonn. In our era, Darren, dwar go sé an cófada sin agus go sé comór sin tá sé fásaí mar unad phobal don pobl I gCluain Dolcáin. So ní bhain go bhfuil imachtaí Gaelach agus imachtaí Áras Chrónáin nach tá sé mar spás go grúpi pobalteach le chéile cumá bíoh sé an cuman star áitiúil nó cuman Green Graffadorach nó cuman yoga nó cuman lani nó golóra eile. Ach bín imachtaí ar siúil san áras ridna seach na gachéin seachtain na ridna bhliain. Bín rangan ihe going ihe Wart Céidín agus Deirdín idir Gaeilge agus ceol. Agus bín seisiúntí ceol gach Deirdín ina saharn agus dawnach tríden blinar fad ó Labhair Darren Mac, bín sreaceol chumachí agus drámaí agus féiltí fiún deire seach na sicáte bhí éach céirde a going atá ag feimú níos le fihead dá ráblínas fihead. Is ceann na mór imachtaí sa sráidbhaile agus a gceann caiicí sé be muid tuairt faoi an bethlín bio in Áras Chrónáin. So bín go leor rudí difriúla ar siúl Darren ó ceann na bliana. Okay, agus tá bar an sin freisin nach bhfuil? Agus tá pianta go hálinn cha mar rá. Okay, agus mar luimid tá Líonra Gaeilge ní amháin neamh formúla ach Líonra ifigiúil a gibh sa cantar nach bhfuil? A féidir a insin dom faoi conna sa hála sé seo? Well, bhí muid gníomhach sa concap seo ó thosa sé siar in go luas na rábhéile nor bhí caint faoi acht na Gaeilge na Gaeltachta rábhéile sa dóigh nor a buniu an tidal ifigiúil Líonra Gaeilge. Agus an rud atá gestin sin ná tá sé de údarás ag an ara stádas Líonra Gaeilge sin ahantas de grúpa pobl taobh muid de ceantracha Gaeltachta ag tá stair acu ag corcan cín na Gaeilge agus an cultúr ach ní bhain son ach go bhfuil plán tanga 7 milliún chutha le chéile acu agus é sin foiimhethe ag an ara agus sin is féidir leis an stáda sin a bhrunna ar an grúpa. So dairg le Muintir Chrónáin agus Muintir Sráidbhaile gCluain Dolcáin an stádas ifigiúil an céadúir stát na hÉireann mutain Muintir na Hínse agus Muintir Loch Ray, Muintir Béal Ferriste agus Muintir Cahan Tóthar hús sa níire ná stádas Líonra Gaeilge á go hifigiúil siar cúpla bliain ó hin agus tá
Cuairda her plan altanga fusti agwing tríd an líonra ag tá current plan sin a bhaim doing. Okay, Bhríon, an féidir that figure éigen a hort dom faoin líon Gaeilgeoirí fásta tá ina gcónaí glún tá gan a bhfuil bainteach le saoil na Gaeilge agus Áras Chrónáin? Well, bí muid branu leis an líonra agus mar sin de nor bhí muid tuairt faoin stadir faoi plantanga chuir le chéile bhíoring a lehéad dhéana agus bhíoring branu an na figurí ón déanárah mar is figurí ifigiúil stát é. Agus de réir na déanárah tá osciún 5,000 duine sa counter shop goil Gaeilge leabhartha acu. Tá 3-1 scoil, meán scoil, rá líonra agus mar sin de againn. Atá ag fáinú le osciún trocha blian anis. So tá glúintí de caintóirí dúchaseach Gaeilge inis I glún Dolcáin. Gwyl daoine ann a drasléir an Gael scoil fadó a tháinig amachchas an choras a chuig tríd an old scoil agus beidir gwyl múntóireacht nó rudí eile ach tá clán acu héin inis as gwyl si dógal a chuid cluine trí Gaeilge I glún Dolcáin. So is féidling a rá inis go hifigiúil gwyl caintóirí dúchasacha Gaeilge I glún Dolcáin. Sin go híntaach agus luí tú na Gaelscoilna an sin tá gairí go híntaach leis na Gaelscoilna sa cantar bhfuil? Tá. Agus bhí Muintir Chrónáin mar ceann na chéad grúpi pobl a bhí gníomhach bunú na Gaelscoilna mar atá aithne agring orthú inis. Thosaigh an glúteach sin go luas na nócadaí. So mar bugans túmach ó clún Dolcáin a dro teolacht agus leabhachán agus léonar bhladán agus nás agus na ceantracha eile. Feici tú na Gaelscoilna tá bunaí an sin is idir duinecint ó clún Dolcáin nó duinecint ar Gael nó chláán den daoine a bhunaigh na Gaelscoilna na clún Dolcáin fadó. So tá tunnach ar olmhór agring mar grúpa pobl ar fás na Gaelscoilíocht ar an taobh seo chathair. Sin go híntaach, Okay, Bhríon, is bhí sé just cáinte a rádio beidir is ceismhóirí seo mar luí tú an sin ghfuil plán teanga goibh. Okay, sular imíonn tú ar bhhaile a inse dar lucht éisteachta a bhfuil éon phlean na gaibh Áras Chrónáin don bhliain ór? Well éon go leisceil? Plánna a goibh. Well, mar a demse bín gachéin blian bín planan na mór agan géirí na rudí a bhíon siúil gachéin blian Albert agus a ausú. A chu bblin se hagan tá muid súil go méid credno nachreid é seo go méid fergnamh bún á tógáil don dá Gaelscoil atá osciún trucha bblian sa counter. So tá muid súil go méid an tógáil sin ag tusú go lua san ablian a 2024. Agus ar bhar sin be muid déine staidir féidrachta faoi áis réamhscoilíocht olmhór trí bhean na Gaeilge bheith sin céad ceann sa tír a thógáil ar siomh Áras Chrónáin sna bliantí amach rá.